Kui seni on spordihommik toimunud reaalse sündmusena mõnes linna spordikeskuses, siis tänavu rahvarohked gruppitreeningud korraldada ei saa. Sportimine ja üldse liikumine on aga koroona ajalgi meie tervisele vajalik, mistõttu seekord on ürituse formaat muutunud. Jätkuvalt kutsume inimesi omas hommikud sportlikult alustama, aga seda siis seekord koroonavabalt ja individuaalselt. Ja siis see on selle aasta fookus ja et see inde raugeks siis kutsume inimesi üles seda nagu rohkem kui ühel päeval tegema, ehk et suisa nädala jooksul selle aastal. Arvesse läheb igasugune aktiivsus mis tahes vormis, peamine, et endal tore ja tervislik. Jalutuskäik, hommikune jooga, jooksutiir, jalutuskäik koeraga, aga võib-olla natukene pikem spordihommiku puhul. Ja et kuidas teistele teada anda on jagada oma nagu positiivset emotsiooni aktiivsest hommikust sotsiaalmeedias, hashtag spordihommik. Ja et inimesi veidikenegi motiveerida, siis kui olete tublid, olete teinud oma hommikutrenni, siis spordihommik.tallinn.ee. Seal on liikumisregister, kuhu saab kanda oma hommikuse tegevuse info. Kes on oma kirjad teinud, siis nende vahel loositakse välja 5 aktiivsusmonitori arvukalt pääsmeid Tallinna spordihallidesse. Tallinna koolinoored ja koolid on samuti oodatud spordinädalast osa võtma. Kas või näiteks edasi, et muuta kooliminek tervislikumaks. Näiteks kui koolilapsed tulevad kooli ühistranspordiga, siis võib olla nagu tulla bussist või siis trollist või trammist nagu üks peatus varem välja ja siis minna jalgsi juba kooli. See on ka nagu tegelikult väga hea selline hommikune trend. Tublimad koolid siis saavad võimaluse siin kas talvel või kevade poole kohtuda tuntud Eesti sportlastega ja veeta nendega üks äge pärastlõuna.